Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 2, versikulo 17. Ti babae asaan anapudno iti asawa na, kat malipatan natin na santuan akarina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apoy, anak ka uniform ka, Carmen. Awan mo trabaho tayo ita Masapol nga isuot ko ti uniform ko. Tapno saan ang makadlaw ni nanang nga outing laang ti papanak. Di mo ibaga aday tati isuot mo ijay bitch. Sika talaga. Addain nala kapag sukatak. Oh, adtoy. Kitaam. Swimsuit day ta. Aywan niya agpaiso. Naimbag man ta imanay dita basit abag mo. Siya pa'y ti kunam. Nag-aasat ka, Carmen. Apay mo't anak kunam day ta, Thea. Wan taadayo ti pagtrab-trabahuan ti asawam. Kaya't asawon day ta, mabalin mo nga aramidan amin akay kayat mo. Makadawat pa iti kwarta kan kuana. Bagay mo talaga day ta swimsuit mo, Carmen. Oray si kama, Thea. Nagseksi ka iti day ta asuot mo. Agyaman na, friend. Ngam aguray ka, kunak man no kunam apuro babae ti kadwa tayo. Apay nga adda lalaki. Sana bali may salaang mo't ni Paul alalaki. Amo, crush na ka no? Ay, agtal na ka man si Thea. Pudlo ti ibagbagak, Carmen. Katno si ka ti makagapo no apay asim murot ni Paul dito'y beach. Amo mo't nga addan asawak, saan ka di? Saan abali adayo mo ti pagtrab-trabahwan na. Di nanto maamuan. Kasaritam ka no ni Paul, Carmen. Awan mo tirong mga pagsaritaan mi Alday ta, umasidagan ni Paul kan ka. Da kayon ti makaamuang agsarita. Mapanak pa ijayan ti daduma akakadwa tayo. Sige. Oy, Thea! Di nakpanawan Carmen? Apay akasla likliklikan nak. Saan mat? Anya ko maaga po aliklikan ka nga Nasayat nga rod, nasan nakalikliklikan. Anya nga minan, tinagan mo yung Facebook. Diyak ngamin mabirukan. Amang sa bali anagan tinusar mo. Anom ko mati Facebook name ko. Makipagaya magkumakin ka. Di mo ibaga. Salud-sudag tulangin kinitaya. Kunak man may sangal daw tayo lang dito'y beach, Thea. Nag-extend ba nga may nagiti kakadwa tayo? Inton bigat siguro ti panagawid tayo. Amang nabirukan nak ni nanang. Katawagang ngamin Anya nga iti ibagakan kwa na. Sigurado nga agungat dayjay no maamuan na nga outing tinapanak. Aywan anya. Diyan ko naman anya ti aramidag, Thea. Ada na panunot ko nga aramidam. Awagam ni nanang mo. Kat ibagam anak iturog ka pailang iji balay. Taada aramidan ta a report. No awagan na ka nga Awan parikot iti dayta. Sumbatak Nanang, anyat orasan, ngam awan pala ni Manang Carmen. Saan ka di nga imawawag kada kayo? Imawag ni manang mo itay, Patricia. Anya nga itimbaga na. Saan ka no ang makaawid ita? Anya? Adda ijay balay ti katrabahuan na. Adda ka no aramidan da report. Mabalin mat nga aramidan da dito balay. Ay, isong arod ti kunak. Ngam asidag ka no nga min jay balay ti katrabahuan na ijay office da. Anya mat ni Manang. Kasla awan asawa na iti kastangar aramidan na. Kasanungay no maamuan ni Manong Greg ti kastangar aramidan na. Itay pa nga agriring na ta cellphone mo. Ngam di mo matsumpatan, Carmen. Bayampay lang di tatay,
Ti asawam ka di dayta? Uwan, kat sigurado, nagadun tumanon ti saludsudon na, numaamuan na nga awanak iti balay. Kat ibagam amanda ka iti balayo. Saan namutla ang amakita? Kasano ngay no imawag ka dananang, kat naibagadan nga awanak iti balay? Dayta laang tirigat na. Diyak kung sungbatan ti awag na. Diyak kayat ti may stress. Hello, Manong Greg. Hello. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko, ading ko. Adda ka din napatag nga ibagayo, Manong? Adda ka din ni Manang mo akarming dita? Awan ni Manang dito'y balay. Adda ka no ijay balay ti katrabahuan na. Taadda ti report nga aramidan da. Saan na nga minasungsong batan ti awag ko kenkwana? Amangan no busy laeng, Manong. Sana bale. Ibagak nga awagan na ka inton sumangpot dito'y balay. Agyaman na, ading ko. Kumusta mat nga iti anak mi? Nasayaat mo't ni Gerald. Nakaturugan, Manong. Nasayaat nga ron no kasta. Sige, kasta pa ading ko. Tadda pa'y duty kinton madamdama. Sige, Manong. Agan-anad ka dita. Nanang, simangpatan ni Manang Carmen. Wan nga agpaisaw. Nakamotor damay. Wan nanang. Lalaki tinangitulod kan kwa na. Ay kita man no asino jay lalaki akadwa na anak ko. Nakapsut nga minan ti matak. Jakmat am mo. Nga maipasiguradok asaan tayo akabagyan. Anya, ay una yan day takapsat mo. Nalipatan nan samutan nga addan asawa na. Wen nga ron nanang. Amangan no sa bali manan alalaki na. Ay una yan. Saan ka di amabain iti kastangar aramidan na? Mas daawak Addan asawa na. Ngam agpapaitulod pa lang iti sa bali alalaki. Kasla nag-sweet da pa'y nga rod. Mala, bayam, tabagbaga ak takabsat mo. Nasaya at may tanagawid kan, Carmen. Uwan nanang, kat kayat kung ti aginana. Ay mabait lang ang anak ko. Asino jay lalaki ay anang itulod kan ka? Ni Paul day jay nanang, katrabahwak. Anya. Apaya kasta ti reaksyon nyo? Ay na anak ko, addan asawam. Saan anasaya at tikastangar aramidem? Mabalin mat nga aglugan ka iti jeep. Wano saan ag-tricycle kalatan. Awan mo tidakas na nanang. Intulod na klaang mat. Panagkunam ka day. Kat saan nga agsilos ti asawam iti kastangar aramidem? Uray adayukan ka ti asawam. Saan nga umno arasunday chay, tapno agaramid ka, iti may kaniwas. Nanang, naimbag nga agsapayo. Kastamat kan ka, anak ko. Ala, agsagana kayon. Tagkukuyog tayo amapan makimisa. Wan, anak ko. Ni Manang mo Carmen nga eh. Nakaturog pa'y laang mat. Anya nga iti kunana. Makimisa ka di ita? Jakam mo, nanang. Awang matim bagbagana. Kan maysa, kasla awan anyaman na kan kwa na, numakimisa wano saan. Ay, di mo ibagbag ati kasta, anak ko. Ala, ingkariingan ni Manang mo. Ipalagip mo kan kwa na a Domingo ita. Tulungan tayo ni Manang mo. Tapno makapagpanunot anaimbag. Kat agbalbaliwag. Apay nga imawag ka, Greg. Kaya't kayo laang akumustaan, bakit? Nasayaat kami ditoy. Awan ti rong nga pagdanagam. Kadwam ka diti anak ta. Mabalin ka di akasaritak? Ay, awan ti anak ta ditoy. Napanda na kimisa. Nukas ta. Saan ka nakimisa? Saan? Nabanugak namin. Diyak kabailan ti mapanidi simbaan. Ingkarigatam kumalatta Ita niya kumaaga po. Amom, bakit?
Nasaya at ti mapan makimisa. Taado ti maadal. Wanan. Ala, no awanan ti daduma pa nga ibagam. I-off kon day ti cellphone. Ta ituloy ko pa iti maturog. Paul, nakasagana akon. Uy, bagay mo rin tabistida ma. Agyaman nak. Sana madlaw, nga doon anak mo. Wen tay ay wanak ti bagik. Naimbaglangan tawan ti asawam diti Pilipinas. Di na maamuhan, ngagdidit ta. Among, adayo natataer ka, ngam ti asawak. Pudno ka di? Kat day ta ti makagapo, no apay ajak na labdan tinagayat kan ka. Agyaman no kasta, Carmen. Sana bale, makisina akton ka ni Greg. Tapno datanton ti agdan na. Ay na, maragsakan na kiti daitanang ngag ko. Ala, agrobot akit din. Amano dapay makakita ka data. Kat ipulong da ka ni Nanang. Nanang, awan mo't ni Manang Carmen iti salad na. Kat no nakaturog la itay. Rimwar siguro Remuar adi na inkandado ti balay. Amuyo matan ni Manang Carmen, Nanang. Ay, pudnon samot ti damag may papankan kwa na. Nga anya anak ko. Agdinamag dito barangay tayo. Alalaki ni Manang jay kanayon amang itulod kan kwa na. Nagsweet da kanong amin. Kasla agas sawa da. Ay, jakun ammo no anya a klase ti pamagbaga ti aramidag. Tapno agnakam ti kapsat mo. Nagsakitan ti ulo kamang pampanunot kadagiti aramidan na. Ada ako, Nanang. Greg, Wan, siyak da ito'y Nanang. ay nanak ko, apay adi mo imbagbaga nga agawid ka. Wan, takahet kayo asurpresaan. Ato iti pasarabok kada kayo, Nanang. Ay, agyaman na, Greg. Ewan gayam. Ti asawak, Nanang. Ay, saan pa yasimang put? Kanayon amarabyan. Kasta ka di. Greg, anak ko, saan akon nga agilimot kan ka? Anya ti kaya ti asawan, Nanang. Adda lalaki ti asawam. Yak nga rod amo no anya klase ti pamagbaga ti aramida kiti anak ko. No kasta. Inulit naman ang ti inaramid na idi. Uwan, kun saan pa yun ang makimismisa? Carmen, Anya day chay ha? kabit mo ni Paul saan ka di? Nobyo ko Kan ururayak laangan nga agawid ti asawak. Tapno makisina akon kan kwa na. Kat da kaminton ti agdan na kan ni Paul. Kastoy ngamin. Nakitak ni Paul idi na minsan ije may sa hotel. Ha? Adda sa bali a babae a kadwana. Sino ang babae? Ni Trixie. Jay ka-share di ta restaurant abatog ti office tayo. Imposible ang mapasamak data. Kat no, inaldaw nga agkadkadwa kami kan ni Paul. Nabayag gaya mo nga kaayan ayat ni Trixie. Ngam in sekreto dalaang, Carmen. Panagkunak, inusar na kalaang tapno agimon ni Trixie. Anya? Naimbag man, tanaka umay ka dito'y park, Paul. Anya ti bagam kanya? Asino ni Trixie ti biyag mo? Kwa, Sumungbat ka! karelasyon ko ni Trixie. Naragsak ka din. Apay aramid mo ti kastoy kanyak, Paul. Mabit man lang. Api akas ta ti bagbagam kanyak.
Saan ka di analablabas ka pa niya mitisyak? At daan kay tasawa, ngam nakirelasyon ka pa ilang kanyak. Dahita ti may bagay kan ka. Nagpuskol ta upama. Manipod ita. Putdantan ti relasyon ta. Sige! Awan parikot iti dayta, Carmen. Mananggundaway ka. Awan nagdumaan ta. Ngamin, linukumutla ang ti asawang. Ha? Greg, simangkot ka na? Wan. Naimbag. Tanakaawit ka. Greg, Saan ka kadi amaragsakan? Tanagawid akon. apay asaan mo nga impakaam mo nga agawid ka? Tapnoan niya. Tapno agtultuloy ti panangluklukong kanyak. Amo kong ti amin. Kat saan akong agsubli pa iji abroad. Dito akong agtrabaho. Tapno mabantayan kayo. Greg, pakawanan na ko, ma. Balang kantis ka, babae. Pangaasim, Greg. Ika na kumapay iti may sagundaway. No kasta. Puno timbaga ti inang kanyak. Pakawanan na. Sapay lang ko, ma. Tasan pa'y anala daw ti amin para kadata. Greg. Nagsapa ka mat anagreing, bakat? Domingo ngamin ita. Iso anasapak ang nagluto iti kanan tayo. Mapantayo man makimisa, lakay. Puno ka di tinangag ko, bakat? Makimisa tayo? Uwan. Nakaamiris akon. Kat agyaman akunay kan ka. Tauray no nagbasulak manan kan ka. Kat napakawan naklata. Diyak kaya't amadadahal ti pamilyata, bakat? Isu a pinakawan ka. Kat sapay la ko, ma. Tagtultuloy ti panagbalbaliw mo. Uwan, lakay. Ikarik. Saan ko asayangan ti may sapay agundaway nga intad mo para kanyak? Ornusan ta ti pamilyata. Kat ti Diyos, ti pagbalinan ta, asintro ti amin. Agbalin ka na podno iti asawam, ikagumaam aliklikan ti sulisog, para iti kinatalinaay kunragsak ti pamilyam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.